Nasagdip sulit pa sa bisi. Guys, ayan na. Bisi, pang imong bisi ha. Masigi ka pang isda diha. Ayan. Thank you so much. Nasagdip sulit pa 23. Wow, napaka-yummy sa roli. Vlogger na ba tayo? Yang. Puro senton. Grabe. Si Sisi Moreland Pinjero. Ang light na tayo pa na isilaw. Saan na ba? Ay, mas pala na. Pero naman din pa Big Cindy. Happy birthday, Sister M, sa aming founder. Something Solid Fans 23. Favorite niya yan, alam ko. Obey. Ayan, Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Steady. Inilis ko na. Ayan. Steady na mamatay. Steady. Steady lang, saglit lang. Pawisan mo na kayo. Pawisan mo na sa Upload na kanta. Ayan. Okay, isa pang kanta. Kanta pa lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Wow. Yes! Yeah! Alaman ako pupunta, no? Grabe talaga, man. Napakaswerte ko. Nagmamahal sa akin. Kanina pa ako, no? Grabe. Dali. Yan guys! Thank you for watching. Nauhaw!